4 na taon na ngunyan, puon kan magkapandemya sa nasyon. Alagad si Nanay Mary Ann kan Legazpi City, takot man giraray sa huma kan COVID-19 urog nang may mga nababaritaan pa siyang pigtatamaan kan nasambit na helang. Kaya maski bako na gayong maigot ang gobyerno pag abot sa COVID restrictions, nag-iingat man giraray siya na dai mabiktima kan nasabing virus. Saro sa mga nakatudan niyang gibuhon ang pagsulot nin face mask urog na tuyong nagahali sa indang harong. Siring man ang paglinig kan sa indang natad. Dapat kung ano ang pasunod kang gobyerno, dapat sunod doon. Dahil magparaway na ta, siyempre baga ang ilang bagang COVID, bako sa nabuhay ta, siyempre sa mga akit, di ay batar tama na, dahil sinda mahawaan kang parang ilang naan. Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kan Departamento de Salud sa kaso nin COVID-19 sa Bicol, dugang na anong katawo ang nagpositibo sa virus na naitala poon kan Pebrero 11 hasta Pebrero 17. Na nakadugang sa 1,674 aktibong kaso pa kaini sa rehiyon. 4 ang panibagong kaso kan COVID-19 sa Camarines Sur, 2 sa Naga City, 0 sa Bula, asin 0 sa Camaligan, 0 sa Mercedes Camarines Norte, asin 0 sa Sorsogon City. Sa parehong peryodo, mayo man na binawian nin buhay dahil sa COVID-19. Sa parehong peryodo man, 15 ang naitalang panibagong nakarecover sa nasambit na virus. 9 sa Camarines Sur, 3 sa Catanduanes, 2 sa Sorsogon, asin 0 sa Masbate. Sigun sa DOH Bicol, nga ni dai mabiktima kan COVID-19 virus, ugalion ang pagsulot nin face mask urog na sa mga matatawong lugar, maging malinig sa lawas, asin sa palibot, asin magpabakuna. Para sa mga baretang tatak Bicol, Antoinette Banta.